kan ṭuan man a kan pek dingmi cu sui luchin a si timi kha philh hlah u a ti cu mu. Cu si caah nubu leng hruaitu kan si ah siseh, mino leng hruaitu kan si ah siseh, upa leng hruaitu kan si ah siseh, nihen ka rian ṭuanmi hi Bawipa nih biatak tein amah a ka pekmi rian a si bantuk tein mah ka ṭuanmi rian nih hin ani ni khat ni ah ka thlarau ni a vung phak tikah Bawipa hmaikar ah sui a ka chinter lai. Kan rian khi tesa sisi te le Bawipa ṭih bu tein a rian kan ṭuan piakmi Khrihfa hna a cungah khan zawnruahnak taktak tein a ṭuan khomi hruaitu si u sih tiin mithiam Peter nih maka khan a kan sawm. Cun zoh ṭhan u si law Efsa 4 11 le 12 chungah zeitindah kan ti kan ti si ahcun Pathian nih rian hi pakhat cio kan ṭuan bo tein a kan pe cio a ti cu mu. Efsa 4 mi kha laksawng a petu hna cu kan biak ne kan Pathian amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah khan a ser hna i a cheu cu profet ah khan a ser hna. A cheu cu ṭhawngṭha chimtu ah khan a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah khan a ser hna. Khrih pum kha thanter awk Pathian nih mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rian kan ṭuannak ah khan rian khi a kan pe cio a ti cu mu. Kan zapi tein rian khi a khatmi a kan pek lo. Cu bantuk tein nihin ah he mi cheukhat cu nihin ah he tangka ngunkian tu dingah Pathian nih hika kan bupi chungah hin a kan chiah i mu. Mi cheukhat cu hika ah hin nangmah cu hmaizarh ah Bible na kan rel piak lai, nangmah cu hmai hmaizarh ah thawngṭha na kan chim lai ti tlang au tu dingah Pathian nih nihin ah hin rian a kan pek i mi cheukhat cu kan biakinn chung in a rami tangka te na rikho va tuah ding le nihin i tangka kan ngeimi na va zohkhenh ding ah rian a kan fial i mi cheukhat cu hika he mah kan biakinn pi chung i a ummi mipi hna hla va hrui ding le mi cheukhat cu music va ṭumpiak ding ah Pathian nih rian hi a kan cheu dih cu mu. Maka Efsa 4 chungah khan ral ṭhan u law fiang tein nan hmu lai. Mah ti ah khan Pathian nih a kan fialmi rian ceu ah khan diriam te le kan rian ceu ah khan a hma lakin ṭuan ceu u si law Khrih a pum a simi kan bupi cu a thancho ko lai tiin maka hi mithiang Paul nih a kan ti cu mu. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna, nihin ni caan ah hin Bawipa nih kanmah le mino kan si ah, nubu kan si ah, upa bu kan si ah, ṭuanvo a kan pemi rian hi sunglawi taktak tein a cohlan zia kan thiam i Bawipa nih a kan pekmi a nei te ah khan kanmah le kan rian cio khan Bawipa ṭih bu te le a pen le a ram caah Bawipa nih a kan pekmi turun kha zoh i a Khrihfa hna kha zoh tein felfai tein kar a hlanmi kan si si ahcun Khrih a bupi cu a thancho lai i Khrih Khrih a bupi a thancho ti ah khan Khrih a pum cu a ngan kan damter tinak a si a ti cu mu. A fiang taktakmi a si tikah Bawipa nih a kan pekmi kan rian cungah hin Pathian mi hmai zoh bu te tesa si tein mithiam Paul nih a kan chim bantuk tein a ṭuan khomi si hram u sih timi yong khi sawm ṭhan kan duh hna. Cun maka ah hin zoh ṭhan hna u sih law James 5 14 15 chungah khan kan zoh si ahcun nannih zumtu Khrihfa le hna ti cu mu Khrihfa le in nihin he nanmah hruaitu ding he Pathian nih an thimpiakmi hna kha nanmah khi thluachuah va phorh ding in Pathian nih rian a khinmi hna an si caah pa Bible a rel in kan rel piak hna lai mu. James 5 14 15 chungah khan a zawmi nan um ahcun Khrihfa upa le kha au hna u law hruaitu kha sawm hna u. Thla in campiak hna sehlaw Bawipa min i chiti in thu hna seh. Zumhnak in thla an camnak thawngin khan a zawmi kha an damter lai i Bawipa nih damnak kha a pe ṭhan lai i sualnak a tuahmi khi a ngaithiam hna lai. zawfan ah nan ton ma siseh, nan inn chungah harsatnak pakhat khan nan tong ah khan siseh, Bawipa nih an pekmi hna nan hruaitu hna kha au hna u law ti cu mu. Nan hruaitu hna nih khan an ra lai i nan inn chungah khin Bawipa min tein thla an cam tikah nan zawtnak khi damnak nan hmu lai. Nan sualnak khi ngaithiam nan si lai i nan inn chung in nan duhmi thluachuahnak khi nan hmu lai. Cu si caah Khrihfa le in zong nih hin Bawipa nih a kan pekmi hna EC upa hna sin le UB upa hna sin le delegate upa kan neimi hna sin i kan innchungkhar in halo tiin thawng kan than i ai kan ti la kan dam lo can ah maw piatana pakha kan ton can ah maw thlacam kan sawmmi hna kha keimah na kau a si tiin Pathian nih a ti cu mu. Cu si caah Khrihfa le inn zong khi nihin ni caan ah Bawipa thluachuah khi sawm kan duh i Bawipa thluachuah khi kan inn chung in hlam kan duh i Bawipa min tein damnak le zei kan ti lai innchungkhar thluachuahnak phunphun kha kan herh si ahcun a rian ṭuantu hna kha au hna u sih law a rian ṭuantu hna nih khin kan inn ah khan thla kan campiak hna seh law ti thiang kan theihpiak hna seh. Khikhi Bawipa nih thluachuah nan hlamnak a si a ti. Khikhi nanmah le keimah zumtu vialte zong nih nihin ah hin philh hna hlah u sih. A khua nih nan rat hlah i hika hi delegate a vung luh cang. Atu na a hmasa kan chim bantuk tein mu a sawm hruaitu a um lai a za hruaitu a um lai i a thawng hruaitu a um lai. Moses hmaikar ah khan Pathian a chim cu mu mah na thimmi na hruaitu hna sinah khan ka thawnnak ka langhter lai a ti cu mu. Atu khua in nan rak thlahmi hna khua in nan rak thim i biakinn pi chungah na phan biakinn pi chung men hika ah hin thlacam piak an si ti thiam then hnu in cun nangmah nang khua le nangmah nan ing le keimah ka khua le keimah ka ing ah khan annih khi Pathian nih a thluachuah phortu ding in a hmanmi hna hruaitu an si cang timi khi philh hlah usih timi zong kha a thar in langhter ṭhan ka duh. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna, hika ah hin zoh ṭhan hna usih law. Thesalon kua khatnak panga hle ni hle thum chungah khan u le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiak cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upa hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe u. Cun pakhat le pakhat i rem niamhmai tein i khua sa u law mah nan hruaitu hna khi keimah aiawh tein thluachuah phor ding in an rami an si ti khi philh hna hlah u. Nihin ah hika ah hin hruaitu kan thim hna i kanmah hruaitu ding hi nika ah hin thlacam piakmi hna kha cu fimnak a ngei a si seh, fimnak a ngei lo a si seh, thiamnak a ngei a si seh, thiamnak a ngei lo a si seh, annih hna khi Pathian nih kan ca i thluachuah a kan phortu ding i nihin ah hin ṭuanvo a pekmi hna an si timi khi philh hna hlah u law an cungah khan upa hna ngei u ti nihin Thessalon chungah khan Pathian nih a kan cawnpiak. Cun maka ah hin hruaitu hna kong ah khan voikhat kir ṭhan hna u sih law Timote pathum hleinga in khi kan rel si ahcun Pathian nih hruaitu hna hi zei kan ti lai chimhrinnak le a rian ṭuantu le amah thluachuah phortu ding in rian a kan fialmi si caah khan hruaitu hna cu soisel awk um lomi nan si awk a si. Soisel awk le nu le mi nih kong ceih lomi nan si awk a si ti. Ah, Timote pathum chungah khan nanmah tein rak rel ṭhan u mu. Nihin ah hin hruaitu a simi hna nannih cu soisel lomi hruaitu nan si kha a herh ti a pakhatnak. Cun a pahnihnak nupi pakhat ngeimi nan si awk a si ti. Cun a pathumnak juri hman lomi nan si awk a si ti. Hruaitu biaknak le hruaitu nan si si ahcun zu khi nan rit awk hrimhrim a si lo ti. Zei ruang ah dah ti si ahcun Khrihfa thanchonak hi a rawh tuk caah khan zu rih lomi khi Khrihfa upa ah nan thim lai. Timote pathum chungah khan mu. Kanmah Catholic Khrihfa biaknak hi a ṭha tuk. Mi vialte nih an zoh i a hramthawk tein Jesuh Khrih nih a dirmi bupi a si an theih. Carel khomi hna le nihin ah hin zei kan ti la biaknak kong le Baibal a lel kho mi hna nih cun a dikmi a si ti an thei dih. Asinain zei ruangah dah kanmah Catholic Khrihfabu he kan Laitlang a sining kan zoh si ahcun nauta bikmi a si ti vung zoh ṭhan ti ahcun a hmasa i nan pale hna nih zu an ri tuk i zu an ding tuk. Nihin zong ah hin hruaitu nan pale hna nih zu an ding tu ruangah hin nan Khrihfabu ah luh kan duh ko nain kan luh kho lo. Nan theih cio kan theih cio cu mu. Mah bantuk tein nihin ni caan ah hruaitu kan si si ahcun nihin nan pale hna nih zu an ri tu zu an ding tu ruangah RC bupi cu a ṭha tuk ko nain kan lut kho lo an ti bantuk tein nangmah le keimah hruaitu kan sinak hmun ah hin zohchun awk tlak kan si lo si ahcun kan biaknak bupi cu ṭha ko hmanh sehlaw nan hruaitu hna an e an ding an ri tu caah nang nih Khrihfabu cu luh duh ko na tein khin kan lut kho ba ri lo an ti thiamthiam lai i kan Khrihfabu cu kan zor ko lai. Khikhi hruaitu vialte nih nihin ah hin thei cio seh timi khi theih ka duh. Cun maka ah khan mah le mah a uk khomi a si lai. Mah le mah a uk khomi a si lai ti. Mah le mah uk kho cu zeidah a si? Amana bia tu kan chim bantuk te yuri le a ve cu hruaitu dirhmun in Pathian nih a kan duh piak lo. Asinain a ding tawnmi kan si caah khan kan hmai ka rat ding a vung um ti ah khan mah ka khan singkhaw chia vung um caan mah lio caan te ah khan hruaitu ka si cang i mi nih zohchun awk tlak tein Khrihfa a hruaitu ka si caah ka ding awk a si bak lo amah le mah a uk khomi a si lai mu mah bantuk in sungphiat chia te amah le mah a uk khomi khi a si lai a kan ti. Cun maka ah hin ningcang tein khuasami a si lai. Ningcang tein khuasa timi hi mu kuka sia cing a tam ngai. Amana bia ah nupi kan ṭhi fa kan nge bosi yong kan nge ko bantuk tein rianṭuan kan hual lo caah zarkha ni hni te na yong rian kan ṭuan ni li rian kan ṭuan ti lo maka ah khan innchungkhar ṭha te kan zohkhenh ti lo ningcang te lo te khua kan sa si ahcun khi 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 hruaitu si ding ah naa tlak rih lo tiin Timote pathumnak ah khan a kan ti cu mu. Hruaitu a simi cu ningcang te innchungkhar khua a san ah yong ah khan zohchun awk tlak tein a kalmi a si lai. Atu ka chimmi vialte kha Timote pathum chung ta si lai he tampi um cu mu pakhat hnu pakhat ka vung rel lai i nangmah le in khe mong je khuatlung khuatlung ai dawmi a si lai. Chim duhmi cu zei kan ti lai a hmumi mi vialte he khan remnak a ser khotu a si lai. Cun amah a innchungkhar khi Pathian bia in cawnpiak a thiammi a si lai. Mi hmaikar lawng ah khan bia chim a thiam he atu keimah te na he nang hmaikar ing atu in Pathian bia cu kan ral pia na i a ye kan ti lai cu mu kan cawnpiak na cu asinain ka innchungkhar ka nupi le ka fale na khi Pathian bia cawnpiak lo te nang hmaikar ong he ka au ka khuan sia cing ma khi cu hreitu ṭha si lo ti mu nihin ah hin a innchungkhar zong ah khan cawnpiak a thiammi a si lai i a nupi le a fale hna zong kha Pathian bia in a thantermi nan si awk a si nihin hruaitu vialte mu kan zapi tein cun zeidah ra ṭhan kan ti si ahcun mi tlawciar a si lai lo a herh lomi khi puci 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 tiin bia a chimmi an si lai lo ti tisa a tlawkmi bantuk tein hruaitu pakhat a simi nih puci puci tiin bia a tammi a si lai lo ti cun maka ah hin zeidah um lungnemmi le daihnak le a dumi a si lai tangka mithimi a si lai lo tangka mithimi a si lai lo ti cun a chungkhar kha ṭha tein a zohkhenhmi a si lai a fale nih a nawl an ngaimi le an upami a si lai a yi ci ngai cu mu kan fale le kan nupi le hmanh nih zeihmanh a kan rel lo si ahcun Bawipa a rianṭuannak Bawipa a leikuan chungah khan keimah cu ti kanmah le kanmah khi mu i zo a nupi le a fale nih a nawl a ngaimi an si lai kan zapi te mu kan zapi te hruaitu a simi vialte cu chungkhar zohkhen kho lomi nih cun Khrihfabu khi a zohkhen kho lai lo cu si caah Pathian rian kan ṭuannak chungah innchungkhar hi biatak te Khrihfabu zohkhenhnak i a hrampi a si. Innchungkhar khi na zohkhenh kho i innchungkhar khi him te na chiah hnu lawng ah khan Khrihfabu kha na chia kho ve lai. mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi si mu. Cun hika Khrihfabu a lun ah a lai a naimi a si lai lo. Zei ruangah dah a chung umtu mi khi a theri lai lo caah ti. Khrihfabu len i a ummi nih a hmaiziakmi le a upami an si lai. Amana bia ah kanmah LCCM Catholic Khrihfabu a si lo hmanh ah kan hawi fellowship upa hna le khi aa kom khomi le upakmi le je kan ti lai mi zapi nih khin an zoh tikah amah hi cu upa a si ti in a dir khomi hmun ah a dirmi khi si u law ti a kan cawnpiak cu mu. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna, nihin Bawipa nih hika Catholic Khrihfabu Malaysia i a ummi LCCF hruaitu ding ah khua nih a kan thlah i khua nih thlami chung hi kia he i mitimpi chung i mi zapi lungtling tein hruaitu ah a kan thim hna i hruaitu kan sinah khi kan cohlan i thlacam piah i ti thiam themi kan si dih hnu ahcun atu kan chim bantuk tein khi Bawipa mi hmai zoh bu tein Khrihfa sinah zawnruahnak ngei in Pathian ṭihzah bu tein hruaitu kan sinah le hruaitu nih ṭuanvo kan ngeimi kan rian khi ni he EC meeting kan tuah i rian kan thawh cang lai caah inn kan ṭin ti ah khan mah hruaitu kan sinah kha kan thinlung chungah kan nunter in mah Pathian bia kan theihmi nih khin lam kan hruai seh timi khi mah kha mah hruaitu he pehtlai in khan chim ka duh.